Teisa haino hai jotno lam sogo ani YouTube channel o hingke bahai tongbai I hope norok jotno kaham no tongbai na hini kha khlayo hingke ambo motamoti kaham no tinini video hingke belai kheno khairokjanai khairokmasincha kok bwskango nugui phaika New York ni o video clip je belai kheno viral ongjak social media o tabuk trending choliwi tongo obo ongkha o helicopter sikon chanogui tongmani video clip o obo crash ongkha Hudson nodi sakani hoite berui tongnai o helicopter achamsa o helicopter sak balance khlaimania ongoi didak bidak ongoi tolao klainani chengkha en haikeno turuk khlaioi tolao phairuk khlaioi toyo thangai klaikha o helicopter o khairokmasincha gotna gotimani yagulo kaisa family no 6 jon member thwikha hinui saimankha a 6 jonani bisingo khorok tam hingke cherai rok o gotna gotimani video social media o belai kheno viral ongjak tei oboro nogui jotno comment khlailaio je bahaike tamokhe ongkha hinui tei khairokjangnai kok kaisa family ni 6 jon member thwi thangka o jagani kok ya obo belai kheno dukho nangjaknai kok amobo salsani salo video nogui man khana norok kuchuk sakao poila flu hingke kaham ke no berui phaimani tarpore hingke asramsa sak balance khlaimania maybe borok aboni sikang no sakno balance khlaimania ongoi o helicopter no toini sakao tubukhna hinui kha khlaio tamni hingke harogo crash ongkha hingkele obo blast singnai direct aboni bagui tuyo tonani bagui one sukuna o pilot abo hinui kha khlaio hai hinui gotna gotima jagao logi no rescue boat rok phaioi rescue khlaika borok no o tui bisingni tei gota khoroni team helicopter ni je tukra bwsak tongbai mani abono tikhlainani kam bo shuru khlai rikha New York NYPD police कर्मचारी rok ar jagani borok rok no sabdan tongnani bagui sabaikha US side highway te spring state ni gani gini traffic o lerima no phaina thangnani bagui tamani hingke o gotna gotiwi thangmani ulo ar jago rescue team tei gani gini nailai rok amsake bir ongui thangma bai ar jago traffic jam ongui thangka abagui phaina thangnani lama rok gurikha office hindi school hindi aboni bagui ni borok ar jago ta phaidi hinui jotono no janogui rekha media news reporter ni through saimankha je kaisa family ni borok rok no 6 jon aro mangkhathai mankha hinui ar jago khoroksa pilot puma bupha tei khorok tam hingke bwsarok o khorok dok thwikha a helicopter o masapano banchiliya o helicopter di boro uran dimani tei 15 minute jora kuchuk sakao birui tongkha tei amoni uran dimani bisingo no o helicopter camera o capture khlaika borok masa tei ar jagao nukha sak no samlimaya didak bidak ongjak aboni ulo kheno o helicopter New Jersey ni ganao kaisa nadi tongmani ar jagao phaioi crash ongnani bagui one sukha jate boibo dukhumania tuikhe kubuni jaga area rok tongma jagao jodi no crash ongkha hingkaile borok rokni tebo langma dukhuman bainai abagui borok ar jagao no crash ongnai hinui one sukhna tei no sawiri wano o helicopter je jagao crash ongo nodi ar jagao omo simi kaisaya omoni sikangbo o nodi o ma crash ongo hinui saimankha sal 2009 ni salo kaisa plane tei tourist helicopter thutaima bai a jagao khorok nui borok ni langma chokha o thutai thani o tei aboni ul 2018 bo charter helicopter crash ongmani yagulo ar jagao 5 jon borok ni langma chonani nangkha tei omorok no manjoi naikha hingke o harsat nodini jagao mang 20 jon borok thwikha o koyek bosoro
Fiaba mogor nagoti mani hingke belai kheno khairok changnai kok tamni hingke kaisa family ni 6 jon borok thui thangka obo borok ni relatives rok ni bagui belai kheno imang hai omo hai kuno dino phano wngya khuje kaisa family ni joto member thui thangnai obo hai khnaya ko kuno dino offline crash rogo o thuinai aborok ni busak rok tamrok borok ni imang tongo je o helicopter kaya swkang helicopter o kai nainani belai kheno muchungjago abagui boma bufabo borok ni sok pura khlaina bagui omo hai kino borok family kaisa booking khlaina haka o helicopter no tarpore kheno borok berai nainani bagui wansukha phiaba borok ni o beraimung paithakse wngchio borok ni bagui bwsarok no khushi khlaina hinui beraimani phiaba ar jotono langma chonani nangkha।